no yog txham dej lawm no ces koj lub qhov txhab nws txham dej ua paug thiab, los kua vaj siv hauv los ua paug ces koj muab qhwv na. Tsob no hu cas no? Tsob no nplooj tuaj kaum. Nplooj tuaj kaum los? Nplooj tuaj kaum zoo no lawm. Kav liab liab na. Lub kev txhab ces kav liab kav ntsuab. Lub kev txhab ntawd nws tshiab tshiab tuaj ces nqaij hlav tuaj ces nws tsis ua paug lawm, nws nqus laib paug thiab nqus cov dej kua vaj siv tawm os. Thiab tej me nyuam taub hau mob kev txhab ntawd puas zoo? Zoo tas huv. Zoo tib si puas yog? Yog li tsob nplooj tuaj kaum no kuj yog tsob tshuaj zoo kawg nkaus na. Khib taws lwj tag koj muab tsoo tsoo kua nrog rau kuj zoo thiab. Nws qaub qaub na cov no. Tsob no kuv niam kuj cog tau ib tsob nplooj tuaj kaum no cia thiab. Yog hais tias nim no nej leej twg muaj tsob tshuaj nplooj tuaj kaum no ces txhob muab nim no dob pov tseg na, cia tau siv thiab na. Kuj yog ib tsob tshuaj zoo ntau yam mob kawg nkaus li, zoo ib yam li qhov kuv niam piav ntawd ntag na.